Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Raya, geutanyoe tameusapat 200 tanoh merdeka. Demi geubalang bendera negara Islam Aceh merdeka. Alam pusaka geutanyoe nyang ka umu meuribée thon, nyang ban tapeuék deungon geuirong oleh su azan nyang mulai geutanyoe bansa Aceh bandum, pat nyang na ateueh rhueng donya, imong agam, tuha muda, mangat meusaboh bak jalan Allah. Dalam sipet mata, watée tangieng bandera pusaka nyoe ka deuh disinan laju, dalam detik nyan, dalam minét nyan, khulasah dan keusimpulan nibak peujuangan suci geutanyoe nyoe. Tapeudong neugara Islam dan huköm Allah ateueh tanoh mulia pusaka nibak indatu droe. Deungon tapeuék bendera nyoe deungon azan, deungon bang, maka ka deuh tadeungoe deungon trang geuhôi geutanyoe bak taseumah Allah. Geuhôi geutanyoe bak jalan keumeunangan. Nyan keuh makna hayya 'alas shalah, nyan keuh makna hayya 'alal falah. Dalam jihad suci nyoe hana talo keu geutanyoe. Nyang na cit meunang seumata-mata. Dalam Quran ka neukheun oleh Allah supaya tamarit lagée nyoe, tapaham lagée nyoe. "Qul hal tarabbasuna bina illa ihdal husnayain." Peue na taharab nibak droe teuh, laén nibak dua peukara nyang sidah lagée nyan. Nyan keuh meunang atawa syahid. Ka tapeugaphan droe teuh deungon bendera Islam dalam buet jihad pusaka indatu nyang ka peusaboh bandum bansa Aceh uroe nyoe, laén nibak turonan Pang Tibang dan lamiet-lamiet Jawa. Uroe nyoe geutanyoe peuingat 11 thon ka geutanyoe peuteubiet surat peunyata Aceh Merdeka. Geutanyoe na saboh bansa nyang tapeubuet peue nyang tapeugah, nyang tan teumakot teuh keu bandum akibat. 10 thon ka geutanyoe tamubuet, tapeugisa keulayi maruah, keumuliaan, dan keumeurdekaan bansa. Watée 11 thon nyoe gohlom jeuet tapeubandeng deungon watée nyang karab 100 thon indatu geutanyoe neumeudong baroe jih di masa nyang ka u likot. Bak watée droeneuh nyan mantong udeb bak neulawan si peunjajah Beulanda. Uroe nyoe peujuangan jihad suci droeneuh nyan ka geutanyoe sambong. Nyoe kheueh keu bukeuti geutanyoe nyoe cucoe indatu teuh. Geutanyoe mantong teuingat teuh keu droeneuh nyan nyang ka neutem bri darah dan nyawöng deungon ikhlaih bak neujaga dan neukawai pusaka raya keu geutanyoe aneuëk cucoe turôn-teumurôn sampoe akhé donya. Lagée indatu geutanyoe ka neutem meudong lagée nyan, geutanyoe pih wajéb tameudong uroe nyoe lagée indatu teuh. Sampoe meunang atawa sampoe maté syahid dalam sie prang lagée droeneuh nyan nyang ka neujak dikeue, ka neumaju leubeh awai nibak geutanyoe. Teuladan nyang ka neubri bék tapeusia-sia. Nyoe kheueh makna peurayaan geutanyoe uroe nyoe. Ulôn tanyong bak geutanyoe, bahô soe nyang gulam pusaka raya nibak dan pusaka kaya nibak indatu nyang ka geumaté syahid keu aneuëk cucoe neuh nyang akan lahé ukeue? Ateueh bahô soe? Nyan kheueh ateueh bahô soe? Nyan kheueh ateueh bahô gata nyoe. Nyang dong dikeue ulôn uroe nyoe. Nyang deungoe narit ulôn beungoh nyoe. Nyang beuet narit ulôn ukeue. Ateueh bahô gata kheueh ka geupeuduek dabeueh mulia peunulang indatu keu keuturonan Aceh ukeue, nyang wajéb tagulam uroe nyoe uléh gata nyang udeb jinoe. Sabab uroe nyoe tugaih suci nyan na kheueh beuheuek gata nyoe. Beuheuek geutanyoe nyang udeb uroe nyoe. Gata nyoe kheueh nyang jeuet keu tutoe teumpat liwat keumuliaan Aceh nyang ka u likot u masa ukeue. Gata nyoe kheueh rot ueh, tutoe nyang mungken peusambong keumuliaan, keumeugahan bansa Aceh di masa nyang ka u likot deungon di masa ukeue. Maka, ulôn peurintah, gata nyoe bék jeuet keu tutoe patah, bék jeuet keu tutoe reubah. Geumulam gata geuhon lagée na. Peue nyang ka ulôn peudieng ateueh bahô gata geuhon, maka peukeumah droe uroe nyoe. Jinoe bak tagulam tanggong jaweueb nyang mulia that nyoe. Uroe nyoe geutanyoe tameuuroe raya tapeuingat 11 thon geutanyoe peunyata Aceh meurdehka keulayi. Dan ka 11 thon geutanyoe peudong keulayi neugara Islam Aceh. Nyoe na saboh bukti bahwa geutanyoe Aceh na saboh bansa nyang na uroe raya droe teuh, nyang hana meusambong deungon uroe raya bansa laén. Nyoe pih saboh tanda nibak bansa nyang meurdehka, nyang wajéb na uroe raya droe, uroe keureuja droe, uroe weueh droe, nyang hana meugantung bak bansa laén. Nyoe pih saboh tanda bansa meurdehka. 11 thon nyang ka u likot uroe nyoe, ulôn peunyata Aceh meurdehka bak donya di Gunong Cok Kang di Tiro, Dalam Rimba. Dikeue padum-padum ploh droe ureuëng Aceh nyang bagoe-bagoe. Na le nyang ka syahid dalam masa 11 thon. Uroe nyoe peuringatan 11 thon Aceh meurdehka ka na soe peugét di bandum benua dalam donya, di Asia, Eropa, Afrika, Amerika, dan Australia. Nyoe na kheueh seunipat nibak keumajuan nyang ka geutanyoe peugét, batat pih deungon halangan nyang jipeuna ulée musoh luwa, kafé Jawa si Murdani dan si Soeharto, atawa ulée musoh dalam, cucoe-cucoe pang tibang, lagée Sanusi Juned dan jaroe gaki jih. Jinoe ban saboh donya ka jideungoe keulayi nan Aceh. Dan ka jiteupeue peue makna aneuëk agam. Jinoe ban saboh donya ka jituléh keulayi seujarah Aceh. Dan ka jiingat keulayi keu bansa Aceh. Nyang 11 thon nyang ka u likot, karab hana soe turi lé. Karab jadeh gadôh, adak meukon na geutanyoe peudong Angkatan Aceh Merdeka. Uroe nyoe geutanyoe ingat keulayi keu syedara-syedara geutanyoe, anggota-anggota Angkatan Aceh Merdeka nyang ka geumaté syahid bak jaroe kafé Jawa dan cucoe pang tibang dalam watée 11 thon nyoe.